barbecue. Ça va être sympa en été. Bon là je sais pas. J'hésite. On verra. La pouca est sous le banc. Vilaine. Oups. Bon bah. J'imagine que c'est là. Alors ça, la suite. Hop. Un ski. Deux skis. Direct à la maison. Et voilà. Bon, la troisième heure. Petite cheminée. Du bois. Impeccable. Voilà. La réserve d'eau. On va quand même aller voir à l'intérieur. Ouh, bah voilà. Hein, tout ce qu'il faut. Une hache. Une bonne vieille hache bien lourde. Flo dans ses œuvres. Les jeunes traits centrés. Mais principal, d'y arriver. Et ben voilà. Comme d'hab. Un autre. On prend un petit peu plus gros. Ça, moi, pour mieux viser. Ah ben voilà. Du beau travail. Et voilà. Bon ben voilà. On se divertit. On va être au chaud.